po sa lahat ng Ilocanong manginginom. Sana magustuhan niyo po. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Di panawen nga intay Ginoo, adu nga problema ken parikot ay nalipati mo. Isaganam talamisaan sumangpeten ti barkadan, ipulutan ket dinagdakan at dapay igano. No di da ka palubusan ay ket aglibas ka, di nga liklikan di Ginoo, sigen tumagay ka. Di masapul mo ket 4x4 pang patibker tinaken, ipapastay di agraksak inggan at maulaw ka. Dayek di baso ket hanlang kaniyak isu nga paspasam, tagaabay mo ket kulding empare, alwadam day tapulutan. Garag-garag sigilit ta ikatawam, ta saan nga dakes ti Ginoo, basta sa paminsan lang. Di hangover ket mapukaw no ingkaag sabaw, di arak ket ipatsan mo tim nga iul-ulo. Tapnon di tay makaisturbo ket awan ag